guys, mag-pwesto na po kung kailangan na po mabilis. Okay na po. Thank you. Guys, group na po Guys, tayo. gitna. Guys. Guys, nag-usap tayo, guys. Guys, malit tayo. Lela. Lele. Ay, guys, picture na tayo. Guys, picture na. Ay, wait. Picture Guys, group na. Ito na. Wait lang. Paano kami mag-group yung Guys, usap mo na, mag-group picture lang sila, please. Sige na. Mag-group picture lang. Excuse me lang po. Pahingin po ng area. Pag-clear lang po. Please. Wait lang po. Maisa lang po yung can. So, wait lang po. Wait lang po. Wait lang po. Wait lang Hindi po. nakita lahat. Le! Hindi nakita si Lela, guys. Hindi nakita Lela. Okay, Pwede na marami lang po. 1, 2, 3, go. Okay, video to ha. 1, 2, 3, go. Okay na guys, okay na. Ano sa kuya niya? Okay na. Kaya mo kay Manu. Guys, mag-clear ka lang po. Okay na po. Le! Le! Wait lang, saglit lang ha. Saglit. Okay lang. Wait lang, Mataan muna ako, guys. Excuse muna. Wait lang. Ito. Yes po, kami po yun. Wait lang, excuse lang, guys. Excuse lang. Hindi, dyan na lang. Lela! Kuya, nakasara. Ikaw, go. Inside. Dali, bilis. Go. Go. Picture na. Nako. Pa-picture din po yung selfie. Nakaharang tayo? I love you guys. Super. Pa-quick lang po. Magbibilang po ako ng 10 seconds lang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay na po. Thank you po. Okay na. Guys, okay na guys. Thank you so much. Guys, okay na guys. Kamay po, kamay. Excuse me lang po. Lela! Pwede mo mag-group Le, bye-bye. Bye, Le. Yeah, see you on Sunday. Lela. Lela pa picture. Lala, pwede pirma. Lela. Lala, pwede pirma. Slowly po, baka. Apa. Pwede po bigyan kita. Happy birthday, Chris. Happy birthday. Chris, I love you. Bye, Lela. See you on Sunday, ha? Lala, so proud of you. Gilid na. Super. Guys, yung para yung iba. Le! Isa muna. Ay, Kuya Wen. Hello po. Ako naman, siyang malapit. Chantal. Thank you, Lela. Thank you, Le. Tayo. Le, ba't ang ganda mo? Okay na, ako naman. Guys, stay. Tita Lorna, kami naman. Hi, nalasing siya na pa si Admin sa. Wow. Thank you. Lea mo, Le. See you. Okay na ako. Thank you, Le. Le. Kapag napapicture na pa pwede,
Alis na po. Kasi ako, baro dyan ka lang, huwag kang ano. Tabi mo na. Kasi kailangan. Pwede pa pirma? Sige po. Hi, Lela. Papasin ka lang kasi kailangan ka na magpapicture. Sana pipigit ka Lela. Oo, yung sa ano, sa ilaw, oo. Siksikan picture din. Masyado na lang sinisiksikan eh. Pwede po ba tayo monthsary lang Lelton? Ngayon? Ngayon? Happy monthsary, Lelton. Thank you. Thank you, Bebe. Tsaka Baro, huwag ka. Oy, Elijah, ano ba? Siya na si Baro. Bakit ako? Dito rin Ganda talaga ni Lela, oh. Kasi ito, Ninangs po. Hello, thank you. Thank you, Le. Yeah. Ninangs of Lelken. Thank you. Ay, Lea, dito. Labas na po. Wait lang po. May isa pa. Bilis mo sa. Lela, greet mo nga Mama Franz. Birthday. Thank you, Be. Thank you, Picture tayo, Le. Ikaw ba? Ano nga ako, Le? Thank you po. Sige, bye-bye. Lela, sana pipigit. Ay, ito baby pa daw. Pa-picture po. Sorry pa. Okay na. Lala pa picture po. Picture, ano pa daw si Lela ng magandang po. Thank you. Practice. Lela yung bata daw. Tara, baby. Ganda ng beses. Thank you po. Thank you, Le. Pwede pa video lang. Le! Pero kay Marta ng pa ako. Le, wala pa tayong picture. Pwede po, pag-video lang. Wait, galing ka sa loob. Ninangs of Lelken. Pa-picture po. Ninangs. Wait lang ba? Hello po, Ninang sa vlog. Maraming salamat po sa support. Thank you so much, Le. Bye, Le. I love you. Bye-bye. Le, pwede pa pirma. Pa-picture. Sign ka na. Thank you. Video lang. Ay lang. Nag-sign mo. Hello, Chris. Lalagyan mo daw na Lala. Le, pirma lang. I love you. Pabati lang. Bye-bye. I love you lang. Le, parang hindi pa kayo parehas ni DJ. Ako din, Le. Autograph kami ni DJ. Sa amin ni DJ. Thank you. Okay lang. Autograph din ni DJ. Opo. Le, pabati naman, Sophia. Le, pabati naman, Sophia. Hello, Sophia. Ingat ka palagi. Lela, pahinga na. Okay lang. Mukhang bago pa itong mga May bago ka na ba sa cellphone? Yeah, I love you daw. Pero di po ba matransfer ang laki? Sabi mo I love you daw. I love you. Lela pa I love you. Sorry. Lela kasi nag-swimming naman. Lela pa ba? Lela, pahay naman, Rosel. Kanina tong Sharpie. Pahay naman, Rosel. Hi, Rosel. Ingat ka po. Siya din yun, Ako Le. rin, Lela. Ako rin, Le. Iris. Hi, Ate Iris. Le, papicture na sa Ate May. Le, papicture sa Ate May. Le. Bye-bye, Lala. I love you. I love you. Kanina pa kayo na. Le. Kusog ko pa. Le, siya. Le, wait lang. Le, papicture. 1, 2, 3. Diyan, pwede. Diyan na lang. Sa linggo na tayo mag-picture. Lela, pa-picture. Le, isa na lang, Le. Lela. Lela. Lela po, sorry na ako. Le, isa na lang, Le. Le, isa na lang, Le. Lela, dito lang. Lela po, sorry na ako. Thank you po. Wait lang, pasign lang. Love you. Thank Dito you, daw, Lela. Thank you po. Ali, Fred. Thank you, Mom. 1, 2, 3. Le, congrats siya. Bye, Lela. Ano? You deserve it. You deserve sobra. Pag daw niya. Sure ka, ang linis pa ng bag mo.
Go lang. Sige, pirmahan muli. Ano naman yan eh. Mas makinis pa sa akin. Okay na po. Lela pa kay si Jericho, bro. Si Joaquin. Ate, hello. Thank you po for the love and support. Of course, birthday. Love-love namin. Alam mo bang ganito pala? Saka si Lela. Ganito pala si Lela. Siyempre, love-love namin ang sama. Lela si Jericho Ebron pa kay. Jericho Ebron. Hello po, Mr. Jericho Ebron. Ingat po pala. Di ba? Tapos ka rin, ma. Double time na lang po. Sige na, okay na yun. Lela, selfie tayo, Lela. Selfie tayo. Selfie. So okay na po kayo lahat. Okay na, okay na. Magpapahinga na yan si Lela. Oo nga, okay na. Lelas na lang. Last minute, last minute.